cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod tail, na lloer, na ser uwch ben. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un, i achub gwael, golledig euog ddyn. Yn y 6fed mis, anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw i dref yng Nghalilea o'r enw Nazareth at wyryf oedd wedi ei dyweddio i ŵr o'r enw Joseph, o dŷ Dafydd, mae'r oedd enw'r wyryf. Aeth yr angel ati a dweud, "Hoffech well, dydy yr un roddodd Duw ei ffafr iddi, y mae'r arglwydd gyda thi." But the angel said to her, "Do not be afraid, Mary. You have found favor with God. You will conceive and give birth to a son, and you are to call him Jesus. He will be great and will be called the Son of the Most High. The Lord will give him the throne of his father David, and he will reign over Jacob's descendants forever. His kingdom will never end." Canis bachgen aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef, a gelwir ei enw ef, ryfeddol, cynghorwr, y Duw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog, tangnefedd. There are shepherds living out in the fields nearby, keeping watch over their flocks at night. An angel of the Lord appeared to them, and the glory of the Lord shone around them, and they were terrified. But the angel said to them, "Do not be afraid. I bring you good news that will cause great joy for all the people. Today, in the town of David, a Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord. This will be a sign to you. You will find a baby wrapped in cloths and lying in a manger." Yn sydyn ymddangosodd gyda'r angel, dyrfawr llinefol yn mol i Duw gan ddweud, "Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd ymhlith y rai sydd wrth ei fodd." Ac wedi genir Iesu ym Methlehem Jwdea, yn yddiau Herod Frenin, gweled oethion a ddeithant o'r dwyrain i Jerusalem.
Gan ddywedyd pa le y mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon. Canis gwelsom ei seren ef yn y dwyrain, a deithom i'w addoli ef. Ond pan glybu Herod frenin, ef ei ag yffroed, a holl Jerusalem gydag ef. Ac wedi dwyn ynghyd yr holl archoffeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, ef ei ymofynodd a chwynt pa le y gened Crist. A chwy a ddywed asant wrtho, ymhellach Judea, canes felly'r ysgrifennwyd trwy'r proffwyd. Dilyn y seren dros fynydd aros. Dilyn y seren yn nyfder y nos. Dilyn y seren a wnaeth o mewn tri. Dilyn y seren I ddod ata ti. O dewch, rhaid dilyn y seren wen. O dewch, at breseb y Bethlehem. Dilyn y seren heb glynod I ble. Dilyn y seren drwy pentref a thre. Dilyn y seren a wnaeth o mewn tri. Dilyn y seren I ddod ata ti. O dewch, a dilyn y seren wen. O dewch, at breseb y Bethlehem. Dilyn y seren at frenin y byd. Dilyn y seren a gael yn ei grid. Dilyn y seren a wnaeth o mewn tri. Dilyn y seren I ddod ata ti. O dewch, rhaid dilyn y seren wen. O dewch, at breseb y Bethlehem. For God so loved the world that he gave us his only Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life.
Poem for an Anxious World by Glenn Scrivener. For our anxious little realm, for the fears that overwhelm, there is a throne. For mistakes we can't forget, and the sins that still beset, we have a lamb. For our lost and lonely hearts, for our gnarled and tangled paths, we have a shepherd. For our dry and listless souls, and our thirst for being whole, we have a stream. For regret and ravaged years, for all sweet and bitter tears, we have a Father. For treks through burning sands, to a home in promised lands. This hope till all is done, our God, the Three-in-One. Mae'r utgod mawr yn seinio nawr i ni, o llyngdod llawn trwy'r iawn a'r galfari. Mawl y mobiaeth, trwy'r ddeiar faith a fydd, a mangau'r groes a'r gwaed a'n roes yn rhydd.
Okay. Wel, dwi eisiau siarad gyda'r plant am funud bach, felly os mae'r plant yn gallu dod lan, mae gyda fi chydig bach o bethau iddyn nhw. Falle bydd angen rhiant i ddod lan, achos mae yna rai pethau chydig bach yn finiog a peryglus chi angen hefyd. So, blant, dewch fan hyn. Ych chi angen oren. Okay. A piece of ribbon. Down a ribbon. Okay. Canwyll, a candle. I'll tell you in a minute now. Okay. Ac yna, then you need 4 of these sticks, but I would prefer maybe if Sam will take them and hand them out later on. You also need one of those, chi yn yr una. A llond llaw, a handful of sweets. Now, do you know what? You can come back for the sweets afterwards, so you might just eat them before we finish. Okay, chi wedi cael popeth? Os chi'n cael popeth, chi'n mynd nôl i ystod lawr ar y sedd am nawr, okay? Ti wedi cael ribban, Lili? Cael ribban? A ti. Da iawn. O, a hefyd, Sam, sydd ar una i glymu'r ribban. Diolch. Okay. Well, blant, children, this is what we're going to do. Dyma beth i ni'n mynd i wneud. Pwy sy'n gwybod beth yw enw hwn? Who knows what this is called? Pwy sy'n gwybod? Nid oren. I know it's an orange, but it's more than that. It's beautifully made by myself. Come on. Hey, come on. Christingle. Christingle. Mae hwn wedi cael ei wneud gan rywun yn 1747. Spell and all. It was made by someone in 1747, a while back, in order to help us understand the meaning of Christmas. You can tell Nigel doesn't need to translate this bit. I'll do it bilingually so he can have a break. Fair play to him. Felly, Christingle. Mae'r gair yna'n dod o'r Almaeneg, Christkindl. Nawr, os mae rhaid gwybod yr Almaeneg, it comes from the German Christkindl, which apparently means little child or little baby Jesus, plentyn bach Iesu. A bwriad hwn, y peth chydig bach yn rhyfedd yma, yw atgoffa ni o wir ystyr Nadolig. The purpose of this slightly strange-looking thing, we can be honest, is to teach us the true meaning of Christmas. And so everything has a meaning. Mae ystyr I bob peth arno fe. Pwy sy'n eisiau dyfalu beth yw ystyr yr oren? Who wants to guess what the meaning of the orange is? If you're clever now, we'll see. Who can guess? Pwy sy'n gallu dyfalu? The world, y byd. Da iawn. Y byd. Y byd yw'r ystyr yma. Ac I ni'n cofio ar adeg y Nadolig, fel pob adeg arall, bod Duw, wrth gwrs, wedi creu y byd ac I roi diolch iddo fe am hynny. We give thanks to God for creating the world. There's a verse, if we can have it up, Eilir, please, yn datgyddiad in Revelation, teilwng o'i ti ein harglwyddan Duw I dderbyn gogoniant ar anrhydedd a'r gallu oherwydd tydi a greodd pob peth a thrwyd ewyllus di a deithant I fod ac y creuwyd hwy. Mae pob peth yn bodoli. Everything exists through and because of God. And so we give him thanks. We remember at Christmas time that the one created the world also holds the world in his hands, just like we do at the moment. Okay, y ganwyll te. Beth yw ystyr y ganwyll? What about the candle? Le mae'r ganwyll? Where is the candle in relation to the orange? There are two things it is, actually. The foil means nothing, not to spoil. It's a health and safety factor, but the foil is simply there so that when you light it, the wax doesn't go everywhere and burn little kids' hands.
The light of the world. Da iawn, well done. The light of the world is Jesus. It teaches us that Jesus is not only on top of the world, but he created the world and came into the world. Jesus came into the world to be light in darkness. Dath e mewn i'r byd i oleio i'n byd ni, oleio i'n deall ni, ac yn fwy na hynny oleio i'n bywydau ni, gyda'i gariad a gyda gwirionedd am pwy yw e a beth mae wedi dod i wneud. So he brings light into the world, meaning he brings information, he brings truth into the world about who he is and what he has done for us. Mae'n adnod arall os allwn ni gael y lan, yn a llyfarodd Iesu wrthynt eto, mae fi yw goleini'r byd. Ni bydd neb sy'n fy nghanlu ni byth yn rhodio yn y tywyllwch, ond bydd ganddo oleini'r bywyd. Everyone who accepts Jesus and follows Jesus will not walk in darkness of sin and in walking away and apart from God. Rather, they will be with God, knowing God, loving God, right with God because of Jesus Christ. So, dyna'r ail beth, dyna bwrpas y ganwyll. Nawr, fel chi'n sylwi, mae yna rhywbeth arall around y byd. There's something else that's going around the world, around the orange. It's a ribbon. Who can think what that is? The colour is a clue for you. Y lliw yn glyw. Gwaed, blood, the blood of Jesus. I've just mentioned that he's the light of the world that came to save us, but I didn't mention how. You might be thinking, well, that's a bit of a silly thing to do, to say that Jesus came to save the world and to be light of the world, but not explain how. Well, that's the purpose of the ribbon. Mae ribbon yn dangos i ni fod Iesu wedi yn achub ni drwy roi ei hunan yn aberth yn ein lle ni, farw drosto ni. He came and he died in our place for our sins. And so he sacrificed himself for us in our place. He took the consequences of all the things we've done terribly wrong so that we can be right with God. And we can all admit today, and we should all admit, that we've all sinned against God and against each other. We've made so many things that are not right and not pleasing to God. But he's prepared a way out of our sin and to be made right with God again. A so dyna'r riban coch, bod e wedi rhoi ei waed, wedi marw drosto ni. Mae'n adnod eto, oherwydd dioddefodd Crist yntau unwaith am byth dros bechodau, y cyfiawn dros yr anghyfiawn, i'ch dwyn chi at Dduw. Christ died once and for all, the righteous for the unrighteous, to bring you to God. That's a lovely, a crucial message at Christmas time to remember. Nawr, beth yw'r peth ola chi'n sylwi ar yr oren? Y ffon neu'r ffyn 4 ffon gyda yn wreiddiol bydde dried fruit. Ffrwythau wedi sychu, ond i'n meddwl bydde hwnna'n bach yn gas i fi roi'r plant, dried fruit. So, fi roi sweets i chi'n lle. Neis i fi fe. Ond beth chi'n meddwl yw ystyr reina? Mae hwnna'n fwy anodd. Yw rai o'r ei hun yn gwybod? Na, falle ddim. Diddorol. Nobody knows who the sticks, what the sticks represent, the 4 sticks. Do you have an idea? No, not quite. So it dim quite yn wreiddiol, mae'n debyg, I didn't know this, originally it's to represent the 4 seasons, and that throughout all seasons, all day, every day, God blesses and gives his mercy. And so he is merciful. He doesn't treat us like we deserve. He is gracious and merciful towards us. A felly mae Duw, nid yn unig ar ddiwrnod Nadolig, ond trwy gydol y flwyddyn, bob dydd, yn ein bendithio ni ac yn hael tuag ato ni. So there is a verse, again, in Lamentations 3, I think it is, because of the Lord's great love, we are not consumed, for his compassions never fail. They are new every morning. Great is your faithfulness. Da ni'n cael yn atgoffa trwy gydol ein bywydau fod Duw, a falle bod ni ddim yn gallu gweld hyd yn oed ar adegau, falle bod bywyd yn anodd ar adegau. Sometimes life is difficult, and we can't maybe see his mercies and his blessings, but it is still true that he is always gracious and merciful and compassionate to us every single day because of his love for us in Jesus Christ. Nothing will change that. No circumstance in your life will ever change the fact that Jesus loves you so much that he died in your place.
for your sin. And so as difficult as life may be at times, nothing can change the fruit and the blessings that come from his sacrifice, if only we accept. Dim ond I ni dderbyn y cyfan. A felly Nadolig yma blant, fi eisiau chi nawr gweddill yr Oedfa, fynd ati, the rest of the service, you can go ahead and finish them off. There are sticks and sweets available for you. But I'd love for you at Christmas, maybe Christmas Eve, that would be a good time to do it, to go and light the candle and thank God, pray, thank God that he sent his son into the world to die in your place for your sin. And thank him for his mercies that are new every single day. Would that be wonderful? Or even on Christmas Day if you want. But what a great thing to be able to remember. And whether you have one or not, we can all do that this Christmas. Okay, ni'n mynd I ganu eto. We're going to sing again together the next carol. Dos dywed ar y mynydd, ledled y bryn ac ym mhob man. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Iawn ni, sefyll I ganu. Dywed ar y mynydd, ledled y byd ac ym mhob man. Dos dywed ar y mynydd, amen I Iesu Grist. Tragwyddiau y bugeiliaid a praid drwy'r noson hir. I hoddwl a hyn cyfrans, Fish on a holy light. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountains that Jesus Christ is born. The shepherds feared and trembled at the name of the grave. Rang out the angel chorus and with the Saviour's birth. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountains that Jesus Christ is born. Dim daeth yn o'r cyson, the humble Christ was born. Then God sent us salvation, the blessed Christ was born. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountains that Jesus Christ is born. Take a seat. Come on, sit. Okay, well, bydd angen cyfieithu i'r darn yma os gwelwch yn dda, Nigel. Yn sydyn iawn, dwi eisiau siarad am 3 pheth oedd I taro fi yn yr ymgnawdoliad eleni, jyst ar gyfer chi blant mawr. 3 pheth ni'n cael yn atgoffa ohono fe. Yn gyntaf, fod gair Duw yn air sicr. Gair sicr Duw. Sa'n os mae'n taro chi, mae'n taro fi, gymaint o storiau ni'n clywed yr adeg yn Nadolig, a maen nhw'n, sa'n gwybod beth yw hwn yn Gymraeg, figment of their imaginations. Chi'n meddwl am storiau fel The Snowman, a am bethau digon tebyg am ddynion barfog rhyfedd, na ddim gweud mwy na hynny. Ond mae'n taro fi, wrth I ni edrych ar hanes y Nadolig, mae temptasiwn I bobl I feddwl yn dos wel, jyst rhyw fath o fairy tale arall yw hanes gen Iesu. Ond dyw ddim yn gwbl, mae'n gwbl wahanol. Ac yn y Beibl, I ni'n gweld tystiolaeth clir iawn o hynny.
Felly'n gyntaf, mae gen i, os allai gael yr adnod cyntaf lan, falle bod e'n fach, sori. Ond mae'n dweud yn lyc i ddechrau te, fod y cyfan yn lyc wedi cael ei ysgrifennu gan llygad dystion. Mae'n ddogfen, y Beibl, yn ddogfen hanesyddol gan bobl sydd wedi bod yna ac wedi byw yng nghanol Iesu Grist. A mae'n cael ei ysgrifennu i ddyn o'r enw Theophilus, ond hefyd i ni, pam, adnod 4 fyna, mwyn i ti gael sicrwydd am y wybodaeth a dderbyniaist. Chi'n gweld, nid rhywbeth mae lyc pan mae'n ysgrifennu, pan ni'n darllen efengyl lyc, nid rhywbeth mae wedi'i neud lan yn ei ben yw ond rhywbeth mae e wedi profi, rhywbeth mae wedi gweld drosto fe'i hunan, ac fel yr holl dystion eraill sydd wedi gwneud yr un peth, mae lyc yn mynd ati i roi tystiolaeth i ni, evidence, o'r hyn sydd wedi digwydd. Pan chi'n mynd i cwrt, neu, gobeithio bod chi ddim wedi bod yn y cwrt yn y ffordd na, ond falle bod chi wedi gweld rhaglenni teledu, be chi'n cael eyewitness accounts. Pam? Mwyn gallu gweld ydy beth maen nhw wedi dweud yn wir, yn valid. A dyna beth ni'n gweld yw lyc, eyewitness account. Tystiolaeth rhywun sydd wedi bod yna, wedi profi Iesu yn real. Ac yna mae'n ein arall, os allwn ni'n i'r sleid nesaf, 1 Ioan 1. Yr hyn oedd o'r dechreuad, yr hyn yr ydym wedi ei glywed, yr ydym wedi ei weld a'n llygad, yr hyn a edrych asom arno, ac a deimlodd ein dwylo ynglyn â gair y bywyd. Dyna'r hyn yr ydym yn ei gyhoeddi. Chi'n gweld mae Iesu yn un sydd wedi dod i ganol pobl go iawn. Mae wedi dangos ei hunan, mae pobl wedi ei gyffwrdd wedi ei brofi fe, wedi ei glywed a'i weld e. A mae Ioan fan hyn yn ysgrifennu llythyr ac yn dweud, yr hyn yr ydym ni wedi ei glywed a'i weld, yr ydym yn ei gyhoeddi i chi hefyd. I ni'n pasio'r neges ymlaen. A dyna yw y Beibl, pasio'r neges ymlaen. Mae Iesu wir wedi dod i'r ddeiar i'n canol ni. Mae Iesu wir wedi dangos mae fe yw'r Meseia. Wir wedi marw ar groes, wir wedi atgyfodi, a mae tystiolaeth gyda ni o hynny. Felly cofiwch y Nadolig yma, cofiwch ddweud wrth bobl eraill, nid rhyw hanes a figment of someone's imagination yw beth bynnag yw hwnna'n Gymraeg, fath o ddarn o ddychymyg rhywun. Na, stori sicr a gair sicr Duw yw wedi ei ymlygu i chi a fi. Dyna'r peth cyntaf, gair sicr Duw. Yn ail, ffafr Duw. Oedd rhywbeth i taro fi yn yr hanes yr engylion yn dod at y bugeiliaid. Os chi'n sylwi ar hwnna, sawn ni mlaen i'r sleid nesaf. Mae'r angel yn dweud wrth y bugeiliaid, peidiwch ag ofni, oherwydd wele rwyf yn cyhoeddi chwi newyddion da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Mae'n esbonio'r newyddion da, mae Iesu Grist yw y newyddion da. Ond edrychwch ar adnod 14. Gogoniant yn y goruchaf i ddiw, ac ar y ddeiar tangnefedd, ond dyw e'n stopo fyna, tangnefedd ymhlith yr rhai sydd wrth ei fodd. Chi ddiddorol, tangnefedd ymhlith yr rhai sydd wrth ei fodd. Felly mae rhaid gofyn y cwestiwn, pwy sydd wrth fodd Iesu? Pwy sydd yn plesio Duw? Wel, allai ddweud hyn wrthoch chi. Os fydde'r bugeiliaid ddim wedi mynd i'r stabal, bydden nhw ddim wedi profi heddwch, tangnefedd. Bydden nhw ddim wedi profi gweld y Meseia dros nhw hunan a'i addoli fe. A felly bydden nhw ddim wrth fodd yr arglwydd. Ac yn yr un ffordd i ni i ni'n gallu clywed y newyddion da am Iesu, ond mae rhaid i ni wneud rhywbeth os i ni am fod wrth fodd Iesu. Ond diolch i'r arglwydd, dyw e ddim yn rhywbeth sydd yn rhywbeth i ni'n gorfod gweithio i'w wneud, neu heiddi, mae e'n rhodd gan Dduw. Yn syml, i ni'n dod at yr arglwydd Iesu, i ni'n plygu ac i ni'n derbyn, i ni'n addoli yr arglwydd, i ni'n dod ac yn rhoi clod i'r arglwydd. A fi eisiau gofyn i chi eleni, ydych chi wedi felly clywed dro ar ôl tro fod Iesu'n eich caru chi, fod Iesu wedi dod i'r byd yn arglwydd ac yn waredwr, bod chi'n gwybod y newyddion da, ond bod chi ddim wedi plygu glin iddo fe eto. Bod chi ddim wedi dod a gofyn i'r arglwydd i faddau i chi, i fod yn arglwydd arnoch chi. Wel os ddim, i chi ddim wrth fodd Iesu, ac felly allwch chi ddim profi'r tangnefedd sydd ddim ond ar gael yn a thro Iesu Grist. Plis dewch heddi. Ac yn ola, gogoniant i Dduw. Felly gair sicr Duw, ffafr Duw, ac yna
gogoniant i ddiw. Yr un adnod eto, mae'r angylion yn dweud gogoniant yn y goruchaf i ddiw. Maen nhw'n dechrau off yn canu mawl yn dweud, dyn ni'n rhoi clod gogoniant i ddiw sydd yn y nefoedd. Pam? Oherwydd bod nhw'n gwybod pwy yw yr arglwydd. Maen nhw'n gwybod fod e'n deilwng yn heiddi pob mawl, pob clod. Beth yw ymateb y bugeiliaid a'r doethion pan maen nhw'n clywed fod yr arglwydd yn dod? Maen nhw'n mynd at y cryd, at y baban Iesu. A beth maen nhw'n neud? Plygu glin, addoli, rhoi clod a mawl. Beth yw'n ymateb ni te? Beth yw'n ymateb ni? Ein braint ni a'r adeg yn Nadolig a pob adeg arall yw gallu dod a rhoi gogoniant a mawl i Iesu Grist. I gael dod a gogoneddu Iesu, cael dweud arglwydd Iesu, rwy ti mor arbennig, mor sanctaidd, mor ar wahân a gwahanol i ni a i bawb arall. Does na neb tebyg i ti. A diolch dy fod ti yn dy ogoniant, yn dy nefoedd wedi'n cofio ni a wedi dod i'n canol ni. A dyna pam ni'n dod at ein gilydd yn dyfe fel eglwys, bod ni yn dod yma mwyn moli a rhoi clod a gogoniant a mawl i'n brenin ni. Maen nhw'n gwneud hynny, mae'n siŵr bod ychydig bach yn rhyfedd iddyn nhw'n gwneud hynny i faban bach mewn preseb yn y Methlehem, mewn tre digon bach a rhyfedd. Ac eto, maen nhw'n ei wneud oherwydd bod nhw'n gwybod pwy yw Iesu Grist. Ac yn yr un ffordd, falle bod e'n edrych yn rhyfedd i chi, bod Cristnogion yn dod at ei gilydd ac yn addoli Duw chi ddim yn gallu gweld. Ac eto, mae y Duw anweledig sydd yma, sydd yn ein canol ni, sydd yn ein bendithio ni, sydd yn gweithio ni'n plith ni ac yn ein achub ni. A felly, dyn ni'n diolch i'r arglwydd am gael dod eto bore yma i'w glodfori fe. A dwi eisiau gweddio nawr mewn munud byddwn ni'n gwneud hynny yn enwedig ar adeg y Nadolig, oherwydd mae cymaint o bethau sydd yn gallu cymryd lle hynny. Cymaint o bethau sydd yn gallu, falle hyd yn oed dod i'r canol. Chi'n meddwl faint o amser a stres sydd yn paratoi y pryd bwyd a'r twrci a pob math o bethau adeg y Nadolig. Ac eto, gwnewch yn siŵr bod hwnna ddim yn tynnu ffwrdd o hyfrydwch cael dod a gogoneddu Iesu Grist.